א גוט מועד, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ט"ו עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא דרייצן שורות פון אויבן, רב פפא אמר. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא געהאט געפרעגט א סתירה אין מסכת יומא אליינס. ביי אונז דף י"ד עמוד א' איז געשטאנען, די סדר היום איז געווען מקטיר את הקטורת, און דערנאך שפעטער גייט ער אויסרייניגן די מנורה. און שפעטער אז איך מיש איבער צו דף כ"ה זעה איך דארטן פארקערט, די ערשטע זאך איז געווען איך מאך די מנורה, און דערנאך שפעטער גיי איך מאכן דעם קטורת. פרעגט די גמרא איין מינוט, ס'איז א סתירה, וואס איז געווען די ערשטע זאך? איז געווען די קטורת די ערשטע זאך? אדער ניין, די אויסרייניגן די מנורה דאס איז געווען די ערשטע זאך, און דערנאך איז געקומען די קטורת? לכאורה האב איך א סתירה דף י"ד עמוד א' מיט דף כ"ה. דאס איז געווען די גמרא'ס קשיא. געקומען אביי, און זאגט אביי, ס'איז בכלל נישט קיין קשיא. ווי מען ווייסט, בשעת מען האט אויסגערייניגט די מנורה, האט מען נישט אויסגערייניגט די גאנצע מנורה אויף איינמאל. אין בית המקדש נאך דאך נאר געווען זיבן לעכט, איז די זיבן לעכט, יעדן אינדערפרי ווען מען האט עס אויסגערייניגט, האט מען נישט אויסגערייניגט אלע זיבן אויף איינמאל, נאר וואס מען האט געטון איז אזוי, מען האט אויסגערייניגט פינף לעכט, מען האט געטון אן עבודה אינמיטן, און שפעטער האט מען געמאכט די אנדערע צוויי לעכט, ווי די גמרא גייט שפעטער מסביר זיין וואס איז די סיבה אז מען האט טאקע געטון אזוי. עס קומט אביי, זאגט אביי זאלסטו וויסן, די צוויי מימרות דא, דף י"ד עמוד א', דף כ"ה, ס'איז בכלל נישט קיין סתירה. פארוואס זאגט ער אזוי? כאן בהטבת שתי הנרות, ביי אונז דא דף י"ד רעדט מען פון די הטבת שתי הנרות, נאכדעם וואס דו האסט שוין געמאכט די פינף לעכט, נאכדעם וואס דו האסט שוין געמאכט די עבודה אינמיטן, און דאס רעדט מען דאך פון וועלכע עבודה? ווי רבנן האבן געזאגט מען רעדט דא פון דעם קטורת. שפעטער קומט, כ'האב געמאכט דעם קטורת, דערנאך קומט טאקע די שתי הנרות, און דאס איז טאקע אונזערע משנה, ומקטיר את הקטורת, דאס הייסט נאכדעם וואס דו האסט שוין געמאכט די פינף לעכט ביסטו מקטיר את הקטורת, ומיטיב את הנרות, און דו גייסט אויסרייניגן די צוויי לעכט וואס איז איבערגעבליבן. מה שאין כן דארטן שפעטער דף כ"ה, וואס זאגט מיר פארקערט, ערשט מאך איך די נרות, רעדט מען דארטן פון הטבת חמש נרות, מען רעדט פון די פינף לעכט, מען הייבט יעצט אן אויסרייניגן די מנורה, איז ערשט גיי איך אויסרייניגן די פינף לעכט, און טאקע דערנאך, דו האסט געענדיגט פינף לעכט, יעצט קומט די קטורת, און ווייטער איז מסכים אז נאכדעם קומט צוויי, אבער פון די צוויי לעכט רעדט מען יעצט נישט, מען רעדט פון די ערשטע פינף, אויף דעם זאג איך דיר יא, די ערשטע פינף זענען ערשט, און דערנאך די קטורת. מה שאין כן די תנא פון דף י"ד זאגט ניין, איך רעד פון די לעצטע לעכט, סאו ערשט קומט די קטורת, און דערנאך קומט די צוויי לעכט. זאגט אביי ס'איז בכלל נישט קיין סתירה איינס מיטן צווייטן, ס'איז די זעלבע זאך, יעדער איינער האלט פון די זעלבע זאך, נאר איינער רעדט פון די צוויי לעכט, און איינער רעדט פון די פינף לעכט. און מיט דעם לאמיר נעמען די גמרא דרייצן שורות פון אויבן. איז רב פפא אמר רב פפא אמר, ער זאגט, איך האב א צווייטן תירוץ פאר דיך. אביי האט געגעבן זיין תירוץ, איך האב א אנדערע תירוץ פאר דיך. און ער זאגט לא קשיא, ס'איז בכלל נישט דא דא קיין סתירה, ס'איז נישט קיין קשיא דאס, לאמיר דיר פארענטפערן, און איך וועל דיר זאגן אזוי, הא רבנן הא אבא שאול. זאלסטו וויסן, ביי אונז אונזערע משנה דף י"ד, דאס איז שיטת רבנן. מה שאין כן דאס אויף כ"ה, דאס איז שיטת אבא שאול. ווי מ'האט יעצט קורץ דערמאנט, שיטת רבנן איז געווען אז די הפסק אינמיטן, נאכדעם וואס מ'האט אויסגערייניגט די פינף לעכט, די הפסק אינמיטן איז געווען כדי צו מאכן דעם קטורת. אבא שאול האט געזאגט ניין, נישט דאס איז געווען די הפסק. אוודאי ס'איז געווען א הפסק, אבער די הפסק איז געווען פארן דם התמיד. עס קומט רב פפא און זאגט רב פפא איך האב א פשוט'ן תירוץ פאר דיך. אונזערע משנה דף י"ד, ווען די משנה ביי אונז זאגט אונז ומקטיר את הקטורת, ערשט קומט די קטורת און נאכדעם קומט די נרות, דאס איז שיטת רבנן, וואס זיי האבן געהאלטן טאקע אז אינצווישן ווען מען גייט מאכן די הטבת הנרות מאך פינף לעכט, שפעטער קומט די קטורת און פון דעם רעדט מען, און שפעטער קומט די צוויי לעכט און פון דעם רעדט מען ווייטער. דאס איז classical שיטת רבנן. מה שאין כן דף כ"ה, וואס זאגט מיר פארקערט? דארטן זאגסטו מיר ערשט מיטיב את הנרות, יא ווייל דאס איז אבא שאול, און אבא שאול זאגט זיי מיטיב את הנרות, מאך פינף לעכט, לייג אריין אינצווישן די דם התמיד, שפעטער וועסטו ענדיגן מיט נאך צוויי לעכט, און דערנאך, נאכדעם וואס דו האסט אלעס געענדיגט, דעמאלס גייסטו מאכן דעם קטורת. איז זאגט רב פפא, דו פרעגסט מיר א סתירה איינס מיטן צווייטן, ס'איז טאקע. ס'איז טאקע א סתירה, אבער ס'איז צוויי פארשידענע שיטות. איינס איז רבנן, דף י"ד איז רבנן, וואס רבנן האבן געהאלטן אינצווישן דורך די הטבת הנרות דארטן קומט אריין די הדלקות דארטן קומט אריין די קטורת, און פאר דעם רעדט מען טאקע מאך די קטורת נאכדעם וואס דו האסט שוין געמאכט פינף לעכט, מאך דעם קטורת און דערנאך העסטו גיין טאקע מאכן נאכאמאל צוויי לעכט, און דאס איז טאקע מקטיר את הקטורת און מיטיב את הנרות. מה שאין כן דארטן וואס דו זאגסט מיר פארקערט, דו זאגסט מען מאכט די לעכט, יא אוודאי, רייניג אויס די לעכט, מאך פינף, מאך דם התמיד, מאך צוויי, און טאקע דערנאכדעם קומט טאקע די קטורת. און טאקע ס'שטימט נישט מיט אונז, אבער ס'איז א צווייטע שיטה, דאס איז שיטת אבא שאול. און פאר דעם זאגט רב פפא לא קשיא, הא רבנן, הא אבא שאול. איז אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, במאי אוקימתא למתניתא דהכא כרבנן? למעשה, וויאזוי האסטו טאקע פארענטפערט? זאגסטו אזוי, אז אונזערע משנה דהכא דף י"ד איז רבנן, און פייס, די משנה דף כ"ה, כאבא שאול, דאס גייט אזוי ווי אבא שאול, און דאס איז דיין תירוץ וואס דו רב פפא קומסט אויף מיט. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אימא סיפא, לאמיר ווייטער גיין, און די אלע משניות דא זענען דאך געשריבן מיט א סדר, אזוי ווי ס'שטייט אין די פסוקים, אזוי איז די עבודה געווען, איז אויב האב איך נאך א משנה, אדער נאך עפעס וואס זאגט מיר א צווייטע מימרא שפעטער און ס'קלאפט נישט, דארף מען פארשטיין פארוואס קלאפט דאס נישט. זאגט די גמרא אימא סיפא, לאמיר אריבער גיין צו דף ל"א עמוד א', דארטן שטייט אזוי, הביאו לו את התמיד, מען רעדט דארטן פון כהן גדול, אויף יום כיפור האט מען געגעבן צו אים דעם תמיד, יעצט ווי מיר ווייסן, יום כיפור, די גאנצע עבודה אלעס דארף דער כהן גדול טון, איז זאגט אונז די גמרא דארטן, קורצו, דער כהן גדול נעמט די בהמה, ער נעמט דעם תמיד, און ער געבט עס א שנעלע שעכט, דאס מיינט צו זאגן, ער שניידט אדורך די עיקר סימנים, אבער נישט אינגאנצן אדורך, וויבאלד די גאנצע עבודה איז נאר כשר דורך אים, דארף ער דאך מאכן דעם קבלת הדם אויכעט. איז ווען ער איז ביזי דא מיטן שחיטה, אדורכגעהאקן די גאנצע סימנים, קומט דאך נישט ארויס די בלוט, האט ער פארפאסט די גאנצע די חלק אז ער דארף אויפכאפן דעם בלוט, פארדעם געבט ער א שנייד אביסל, חלק, רוב סימנים גייט אדורך, ומריג אחר שחיטה על ידו, און א צווייטער נעמט איבער דעם שחיטה, בשעת ווען ער גייט אויפכאפן דאס בלוט, כדי פשוט צו ענדיגן די שחיטה מריג אחר שחיטה על ידו, כדי די שחיטה זאל זיין א מהודר'דיגע שחיטה, נעמט איבער א צווייטע כהן און ער נעמט אים איבער. יעצט ווייטער, נכנס להקטיר את הקטורת, די נעקסטע חלק איז, ער גייט דא אריין און ער גייט מאכן דעם קטורת, דאס הייסט ער האט שוין געמאכט פינף לעכט אויסגערייניגט, קומט ער יעצט און ער גייט מאכן דעם קטורת, ולהיטיב את הנרות, און דערנאך גייט ער מאכן די צוויי לעכט וואס בלייבן איבעריג, דאס גייט ער יעצט אויסרייניגן, און קוק אהער דעם סדר דא, האב איך דא דעם קטורת און נאכדעם די נרות. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, ווער איז געווען דער מאן דאמר וואס האט געהאלטן קטורת און דערנאך קומט די נרות, דאס הייסט, פינף לעכט פון דעם רעד איך נישט, קטורת און שפעטער די צוויי נרות, ווער איז דאס? זאגט די גמרא אתאן לרבנן, דאס איז דאך שיטת רבנן. קומט דאך אויס אזוי, איך האב דא א שיטת רבנן, וואס רבנן זאגן מיר זאלסטו וויסן ערשט קטורת, און שפעטער נאכדעם קומט די הטבת הנרות די צוויי לעכט. ווייל לפי אבא שאול קומט די קטורת אינגאנצן נאכדעם, דאס קען דאך נישט זיין, דא שטייט דאך קלאר אז ס'איז ערשט געווען די קטורת און נאכדעם געווען די לעכט, מוז דאך זיין דאס איז שיטת רבנן. און אויב אזוי פרעג איך דיך, רישא וסיפא רבנן, קומט דאך אויס, דף י"ד איז רבנן, דף ל"א איז אויך רבנן, ומציעתא דף כ"ה אבא שאול. און פרעג איך דיר רב פפא, אז דו ווילסט מיר קומען דא פארענטפערן און זאגן אז זאלסטו וויסן אונזער משנה דף י"ד, דאס איז רבנן. שפעטער דארפסט מיר זאגן די משנה דף ל"א איז אויכעט רבנן. נאר אינמיטן האסטו געטראפן אבא שאול, דף כ"ה האסטו געטראפן אבא שאול. און אויף דעם פרעג איך דיך, רישא וסיפא רבנן ומציעתא אבא שאול? ווילסטו מיר זאגן לפי דיך רב פפא קומט אויס אז די רישא איז רבנן, די מיטלער איז אבא שאול, און שפעטער ביים סיפא האב איך נאכאמאל רבנן? רבנן אבא שאול רבנן, קען דאס דען זיין? פרעג איך דיר רב פפא קען דאס דען זיין? האסטו דא עפעס א גוטן תירוץ דא? אלא מאי לכאורה דיין תירוץ איז אפגעפרעגט. אמר לך רב פפא זאגט רב פפא אין, יא, ס'איז נישט די ערשטע מאל מען האט געהערט אזאנס, אין הכי נמי, ביסט גערעכט טאקע לפי מיך, לפי מיין תירוץ מוז מען זאגן טאקע דף י"ד, טאקע רבנן, דף כ"ה, טאקע אבא שאול, דף ל"א, יא, ביסט גערעכט טאקע רבנן. רבנן! שפעטער אבא שאול, רבנן! ס'געפעלט דיך נישט? נו. נישט די ערשטע מאל אזא סארט זאך. זאגט ער אין רישא וסיפא רבנן ומציעתא אבא שאול. און פאר דעם זאגט רב פפא איך צי נישט צוריק פון מיין תירוץ, מיין תירוץ איז א גוטן תירוץ, אזוי ווי דיך האב פארענטפערט, קיין סתירה האסטו דא נישט, ווייל ס'איז פארשידענע שיטות, איי כ'וועל אויסקומען רישא מיטן סיפא זענען איינס און די מציעתא איז א צווייטן, נו, נישט עק וועלט, מ'האט שוין געהערט פון אזא סארט זאך. זאגט די גמרא, בשלמא אביי לא אמר כרב פפא, דאס קען איך דערהערן. דאס הייסט איך פארשטיי פארוואס אביי זאגט, איך האב א צווייטע, איך האב א בעסערן תירוץ. דו פרעגסט מיר א סתירה אין מסכת יומא אליינס, זאגט אביי ווייסט וואס איך האב א גוטן תירוץ. כאן בהטבת שתי נרות, כאן בהטבת חמש נרות, און איך מוז נישט צוקומען זאגן רישא, סיפא, ומציעתא. זאגט בשלמא אביי פארשטיי איך זייער גוט לא אמר כרב פפא, רישא וסיפא רבנן, ס'איז אלעס איין שיטה, ומציעתא אבא שאול לא מוקמא לה מיר געפעלט נישט דאס גיין מישן זאגן אנהייב מיטן סוף איז איין שיטה, די מיטלער איז א אנדערע שיטה, אזוי ווי דו רב פפא ווילסט מיר זאגן, זאגט אביי איך וויל נישט האבן דעם תירוץ, זאג איך א צווייטן מהלך, כאן בהטבת שתי נרות, כאן בהטבת חמש נרות, ס'איז אלעס רבנן, ס'איז אלעס פיין און וואויל ס'נישט דא קיין שום פראבלעם. אלא רב פפא, נאר דו רב פפא, וואס דו מוזט דאך צוקומען צו אזא אינטערעסאנטע תירוץ, און מוזט לפי דיין תירוץ מוז איך טאקע זאגן, די רישא מיט די סיפא איז איינס, און מציעתא איז א צווייטן, מאי טעמא לא אמר כאביי? פרעג איך דיר רב פפא, וואס שטערט דיך צו ענטפערן ווי אביי? וואס קומסטו מיר אויף און זאגסט, רב פפא איך האב א פרישן תירוץ? פארוואס רב פפא קענסט נישט בלייבן? זאג נישט דיין תירוץ, זאג דו ביסט צופרידן מיט אביי'ס תירוץ און זאג אזוי ווי אים, וואס דארפסטו מיר קומען זאגן עפעס א פרישן תירוץ? אמר לך, זאגט דיר רב פפא איך וועל דיר ענטפערן, איך האב אויך געהאט א פראבלעם מיט שיטת אביי, פארוואס? זאגט ער אזוי, תנא ברישא הטבת שתי נרות והדר הטבת חמש נרות? לאמיר דא פארשטיין. לאמיר אנקוקן די תירוץ פון אביי. אביי האט געזאגט דף י"ד, אין הכי נמי די סדר דארטן איז קטורת און שפעטער לעכט, ווייל מען רעדט די קטורת נאכדעם וואס מען האט שוין גערייניגט פינף, קומט די קטורת מיט די צוויי לעכט. דאס הייסט, מען האלט שוין נאך אויסרייניגן פינף לעכט, גייסטו יעצט מאכן די קטורת, און שפעטער קומט די צוויי לעכט. יעצט ווייטער, ווען איך בין געקומען דארטן צו דף כ"ה, האסטו מיר געזאגט פארקערט, מען רעדט דארטן פון די פינף לעכט וואס איך הייב יעצט אן אויסרייניגן די מנורה, און דערנאך קומט טאקע די קטורת. דאס הייסט אבער די סדר איז דאך געווען אוודאי האט יעדער איינער מסכים געווען, ערשט האט מען גערייניגט פינף לעכט, און שפעטער האט מען גערייניגט צוויי לעכט. יא ביסט גערעכט טאקע אינמיטן איז געווען א קטורת, אבער אוודאי די סדר איז געווען פינף, קטורת מיט צוויי. און אויב אזוי לכאו' די סדר פון די משנה שטימען נישט. ביי אונז זאגסטו דף י"ד רעדט זיך פון די צוויי לעכט, די צוויי לעכט איז געווען שוין נאכדעם וואס מ'האט גערייניגט פינף און געמאכט דעם קטורת. איז לכאו' וואלט ערשט געדארפט שטיין די משנה דארט אין דף כ"ה, ערשט זאלסטו גיין מאכן די לעכט, נאכדעם קטורת. וועלכע לעכט רעד איך? די פינף הייב יעצט אן, גיי מאכן דעם קטורת, און שפעטער דערמאן דא, ומקטיר את הקטורת, ומיטיב את הנרות, יא ווייל ס'נאך דא צוויי לעכט וואס איז נאך איבערגעבליבן, זיי דארף מען אויכעט מאכן. איז זאגט רב פפא, וויבאלד די סדר המשניות שטימט נישט, די אויפבוי שטימט נישט, איך וואלט ערשט געדארפט דערמאנען דף כ"ה און שפעטער דף י"ד, פארדעם זאגט רב פפא וויל איך נישט לערנען ווי אביי, און פארדעם קום איך אויף מיט מיין אייגענע תירוץ, הא רבנן הא אבא שאול. הייסט א פראבלעם ס'שטימט נישט, רישא וסיפא איז רבנן, מציעתא איז אבא שאול, נו, מ'האט שוין געהערט אזאנס, נישט עק וועלט. ואביי אמר לך, און אביי זאגט ניין. ריבויא בעלמא הוא דקא מורי, זאגט ער ניין, בכלל נישט קיין קשיא דאס. דף י"ד, ביסט גערעכט טאקע מ'רעדט פון די צוויי לעכט. מ'רעדט פון די צוויי לעכט וואס בעצם דאס קומט שוין נאך פינף לעכט. אבער מיין פוינט איז נישט דא אז איך וויל דיר גיין אויסלערנען וואס איז געווען די סדר היום, צו פינף קומט ערשט, צוויי קומט ערשט, יעדער איינער איז מסכים צוויי קומט לעצטע, דאס איז כולי עלמא מודה. נאר ווען איך האב דא גערעדט, דא איז מיין שפראך א גאנצע צווייטע זאך. איך קום דיך אויסלערנען דף י"ד, אז איך וויל האבן א כהן גדול וואס גייט קומען צו די עבודה פון יום כיפור, און ער ווייסט וואס טוט זיך מיט אים, ער ווייסט ווי אזוי מען מאכט א זריקה, ווי אזוי מען מאכט די גאנצע עבודה, ווי אזוי מען פארברענט, ער ווייסט אלעס ער איז קלאר אין די עבודה. פאר דעם זאגט מיר די משנה, כל שבעת הימים הוא זורק את הדם, ומקטיר את הקטורת, ומיטיב את הנרות, ומקריב את הראש ואת הרגל. מיין פוינט דא איז נאר דיר צו זאגן, נעם דעם כהן און מאך זיכער ער קען די עבודה פון אנהייב ביז צום סוף, ער איז קלאר מיט וואס טוט זיך. די סדר, איך קום דיר נישט דא אויסלערנען דעם סדר. פארוואס? ווייל וסדרא הא. הא הדר תני ליה, די סדר דאס איז געקומען שפעטער, שפעטערע פרקים רעדט מען דארטן וואס איז פונקטליך געווען די סדר היום, דא רעדט מען פון ערב יום כיפור, מען רעדט נישט פון יום כיפור, איך וויל דיר נאר אויסלערנען איין זאך דא, דער כהן גדול מוז זיין קאמפעטענט, ווען עס קומט צו יום כיפור מוז ער קענען די עבודה. איז זאג איך דיר זאלסטו וויסן א חלק פון דעם איז געווען די קטורת, און א חלק איז געווען אויסמאכן די לעכט. יא די סדר שטימט נישט, יא ביסט גערעכט ס'שטימט נישט, אבער דאס איז נישט וויכטיג דא. דאס איז נישט די פוינט וואס איך וויל דא ארויסברענגען. און וויבאלד דאס איז נישט די פוינט דא, מיין גאנצע לימוד דא איז א צווייטע זאך אינגאנצן אז איך וויל האבן א קאמפעטענט כהן גדול, פארדעם, יא די סדר שטימט נישט, נו, נישט געפערליך, עסטו באלד לערנען דארטן עסטו זען קלאר די סדר. דא איז די פוינט ארויסצוברענגען, דאס ברענג איך דיר ארויס, אפילו איך רעד נאר פון די צוויי לעכט, דאס איז נישט געפערליך, און פאר דעם זאגט אביי איך בלייב מיך ביי מיינס, און זאלסטו וויסן אזוי ווי איך האב דיר געענטפערט, כאן בהטבת שתי הנרות, און כאן בהטבת חמש הנרות. מיט דעם גייט די גמרא יעצט צוריק, און לאמיר דערמאנען א זאך וואס מ'האט געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד. גופא, האבן מיר געלערנט פריער, בא לו לקרן מזרחית צפונית. האבן מיר געהאט דערמאנט א גמרא אין מסכת תמיד, אז דער מענטש קומט, בא לו לקרן מזרחית צפונית, דער כהן גדול קומט דא גיין מקריב זיין א קרבן, א קרבן עולה, א קרבן תמיד, קומט ער מקריב זיין, ווי מיר ווייסן דאך, איינע פון די עיקר עבודות איז געווען שפריצן די בלוט אויפן מזבח. איז זאגט ער אזוי, וואס איז געווען די סדר וויאזוי גיי איך שפריצן דעם בלוט, איז די הלכה אזוי, בא לו לקרן מזרחית צפונית, די כהן וואס גייט דא מסדר זיין דעם קרבן, קומט צום קרן, ער קומט צום עק פונעם מזבח, מזרחית צפונית, איז נותן מזרחית צפונית, געבט ער איין שפריץ, וואס דאס לייגט אויף צוויי ווינקלעך, אויף מזרחית צפונית, דורך דעם וואס מיט זיין איין שפריץ, געבט ער גלייך אויף צוויי ווינקלעך. נישט אז איך זאג גיי אויף מזרחית געב א שפריץ, גיי אויף צפונית געב א שפריץ, ניין מיט איין שפריץ מאכסטו ביידע עקן. גייט ער ווייטער יעצט, ער גייט אויפן אנדערע זייט פונעם מזבח, מערבית דרומית, ער גייט שיף אקעגן איבער, צו די עק פון מערבית דרומית, און דארטן ווייטער, נותן מערבית דרומית, ער געבט ווייטער איין שפריץ וואס איז מערבית דרומית, און מיט דעם איז ער יוצא ווייטער ביידע זייטן. דאס הייסט בעצם, אז איך קוק ווי די בלוט אנגעקומען, איז עס אנגעקומען אויף אלע פיר זייטן פונעם מזבח. שפריצן וויפיל האט ער געשפריצט? שתיים שהן ארבע, צוויי שפריצן, אבער דאס איז אויף פיר, ס'איז געקומען אויף אלע פיר זייטן פונעם מזבח. ותני עלה, און אויף דעם האבן מיר געהאט א שיטה, האבן מיר געהאט א ברייתא, די ברייתא זאגט רבי שמעון איש המצפה, ער האט געהאלטן אז משנה בתמיד, ביים קרבן עולה איז ער מסכים, אבער ביים קרבן תמיד דא האט ער משנה געווען, געזאגט איך בין נישט אינגאנצן מסכים, מען מאכט נישט אזוי ווי דו האסט יעצט געוויזן, נאר וואס, בא לו לקרן מזרחית צפונית, נותן מזרחית צפונית. דאס בין איך מסכים, ווען ער קומט צו מזרחית צפונית, אוודאי דארט מיט איין שפריץ, איז ער יוצא ביידע עקן. דאס הייסט, ער קומט צום עק פון קרן מזרחית צפונית, ער גיט איין שפריץ, און מיט דעם גייט עס אויף מזרחית צפונית, האט ער שוין געמאכט אמאל צוויי ווינקלעך. אבער שפעטער ווען ער גייט אריבער אויפן אנדערע זייט, ער גייט אריבער צו מערבית דרומית, איז נותן מערבה. זאגט ער נישט אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט פריער, שתיים שהן ארבע, מיט איין שפריץ מאכט ער צוויי עקן, ניין, נותן מערבה, ערשט לייגט ער אויפן מערב זייט, ואחר כך נותן דרומה, און שפעטער גייט ער אריבער צום דרום זייט, און דארטן לייגט ער ווייטער, דאס הייסט ער שטייט דאך אויפן עק, בעצם מיט זיין האנט קומט ער אן ערשט מאכט ער די מערב זייט, און שפעטער גייט ער מאכן די אנדערע זייט, גייט ער מאכן די דרום זייט. דאס הייסט, זאגט ר' שמעון איש מצפה, זאגט ער, איש המצפה זאגט ער זאלסטו וויסן ניין, איך האלט נישט אז מען מאכט דא שתיים שהן ארבע, מען מאכט נישט נאר צוויי, און מיט דעם צוויי מאכסטו אלע פיר ווינקלעך, דו מאכסט דריי. די ערשטע מאל טאקע געווען איין שפריץ וואס דאס גייט אויף צוויי ווינקלעך, אבער די צווייטע מאל געסטו איינס אויף איין זייט אויף מערב זייט, און שפעטער נאכאמאל איינס אויף דרום זייט. איז די גמרא וויל יעצט פארשטיין מאי טעמא דרבי שמעון איש המצפה. לכאורה דארף מען דא פארשטיין פארוואס קריגט ער זיך? פארוואס זאגט ער ביים קרבן עולה דא בין איך מסכים? קומט צום קרבן תמיד דא טוישט ער און דא זאגט ער ניין דא האלט איך אז ביים צווייטן מאל ווען מען גייט אויפן אנדערע זייט דארפסטו מאכן צוויי מאל סעפערעט פארוואס? איז אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, משום חד דבי רבי ינאי, איך האב עס געהערט איינער פון די בני ישיבה דארטן פון רבי ינאי, זאגט אזוי, אמר קרא, ס'איז א פסוק, אין פסוק שטייט, ושעיר עזים אחד לחטאת לה' על עולת התמיד יעשה בנסכו. דאס הייסט אזוי, בעצם פשוט פשט זאגט אונז די תורה לגבי ראש חודש, זאלסטו וויסן אז דו דארפסט ברענגען א שעיר עזים אחד לחטאת לה'. חוץ דעם על עולת התמיד יסף ונשכר, חוץ דעם וואס מען דארף ברענגען די נארמאלע קרבן תמיד, האסטו נאך אויך דעם שעיר עזים וואס אים דארף איך מקריב זיין. האבן זיי געדרש'נט אביסל אנדערש, און ער זאגט אזוי, ערשטנס זאלסטו וויסן, עולה היא, די תורה זאגט אונז על עולת התמיד, דאס הייסט דער קרבן תמיד, דאס איז נישט סתם עפעס א קרבן וואס מען עסט, ניין זאלסטו וויסן דאס איז א קרבן עולה, די גאנצע גייט אויף מזבח קיינער עסט גארנישט דערפון, עס האט אלע דינים ווי א קרבן עולה. אבער ואמר רחמנא נאך מער לייגט די תורה צו, און די תורה זאגט אונז עביד בה מעשה חטאת, און איך ליין דעם פסוק כאילו לחטאת לה' על עולת התמיד. דאס הייסט ווען דו גייסט דא מאכן דעם עולת התמיד, דיין קרבן תמיד וואס איז א עולה, האט אין זיך אויך דינים פון א חטאת. דאס איז די חידוש וואס די תורה וויל אונז דא צולייגן, און איך ליין עס כאילו לחטאת לה' על עולת התמיד. איך לייג אריין א שטיקל חטאת, עפעס דינים פון חטאת לייג איך אריין אויף מיין קרבן תמיד. און פון דעם לימוד קומט רבי שמעון איש מצפה און ער זאגט, די קרבן תמיד איז טאקע א עולה, אבער ס'האט נישט אינגאנצן די זעלבע דינים ווי א קרבן עולה, און מ'דארף דא עפעס טוישן. ווי ווייס איך? וויבאלד די תורה זאגט אונז לחטאת לה' על עולת התמיד. און זאגט אזוי, הא כיצד? זאגט רבי שמעון איש המצפה, לאמיר דיר מסביר זיין, ווי קומט אריין דא מיין חטאת, ווי שפיר איך עפעס א שטיקל חטאת אין מיין קרבן עולה? פאר דעם זאגט ער זייער פשוט, נותן אחת שיהיו שתיים כמעשה עולה, די ערשטע מאל וואס דו גייסט שפריצן, גייסטו מאכן א שפריץ אחת שהן שתיים, דאס הייסט איך גיי אויף איין עק און איך געב איין שפריץ, מיט איין שפריץ מאך איך גלייך צוויי ווינקלעך, און דאס איז בעצם ווי א נארמאלע קרבן עולה וואלט איך געמאכט, דא טוישט זיך גארנישט. און שפעטער גיי איך ווייטער צום אנדערע עק און איך מאך דארטן שתיים, צוויי מאל פארשידענע, שהן שתיים כמעשה חטאת. אזוי ווי ווען איך גיי מאכן א חטאת, גיי איך מאכן יעדע ווינקל פאר זיך אליינס, און איך מאך נישט קיין שתיים שהן ארבע, אדער מיט איין שפריץ גיי איך מאכן צוויי ווינקלעך, ניין איך מאך יעדע ווינקל פאר זיך אליינס. פאר דעם זאגט רבי שמעון איש המצפה, די ערשטע מאל ווען דו גייסט שפריצן, זאלסטו מאכן אחת שיהיו שתיים, אזוי ווי א נארמאלע קרבן עולה, סאו גיי צום ווינקל געב איין שפריץ, און מיט דעם גייסטו מאכן גלייך צוויי ווינקלעך. אבער ווען דו גייסט אריבער צו די אנדערע זייט, ווען דו גייסט צו מערב דרום, דארטן זאלסטו גיין מאכן אזוי ווי א חטאת, וואס דאס איז שתיים שהן שתיים, דאס הייסט צו זאגן, צוויי מאל, עקסטרע, אזוי ווי דו וואלטסט געמאכט פאר א חטאת. פארוואס דארף איך מאכן אזוי ווי א חטאת? וויבאלד די תורה זאגט אונז לחטאת לה' על עולת התמיד. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו קומסט מיר יעצט מחדש זיין, און דו זאגסט מיר, אין מיין קרבן תמיד ליגט אינעווייניג א שטיקל חטאת, איך מוז עפעס, איך מוז עפעס אריבערנעמען, עפעס מוז איך נאשן פון מיין קרבן חטאת, פרעג איך דיר אנדערש, אויב אזוי פרעג איך דיר, וליתן שתיים שהן ארבע כמעשה עולה. הייב אן מאכן א נארמאלע שתיים שהן ארבע. גיי מאכן נארמאלע גיי אויף צוויי ווינקלעך, געב א שפריץ דא, געב א שפריץ אויפן אנדערע זייט, יעדע וועט זיין צוויי עקן, האב איך שתיים שהן ארבע, אזוי ווי מ'וואלט געמאכט ביי א נארמאלע קרבן עולה. און שפעטער גיי איבער נאכאמאל אלע עקן, וארבע שהן ארבע כמעשה חטאת. שפעטער גיי איבער נאכאמאל צו אלע עקן, שפריץ נאכאמאל בלוט אזוי ווי מ'וואלט געמאכט ביי א חטאת, מיט א שמיר אזוי ארויף אויף יעדן עק פאר זיך אליינס. וואס הייסט אזוי? דו רבי שמעון איש המצפה, וואס דו קומסט מיר יעצט מחדש זיין, אין מיין קרבן תמיד ליגט אביסל א קרבן חטאת, וואס זאגסטו נאר די פשרה איז, האלב פון דעם שפריצן מאך איך ווי א עולה, האלב מאך איך ווי א חטאת? פרעג איך דיר ניין, מאך אינגאנצן ווי א עולה, מאך שתיים שהן ארבע. גיי שפעטער מאך איבער נאכאמאל די גאנצע זריקה אזוי ווי ביי א חטאת. גיי אויף יעדן ווינקל גייסטו מאכן א זריקה דארטן. אז דו האלטסט עס מוז זיין עפעס אינעווייניג, מאך עס ריכטיג. מאך מאל שתיים שהן ארבע, מאך עס איבער נאכאמאל גיי מאכן א חטאת זריקה. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לא מצינו דמים שמכפרין וחוזרין ומכפרין. אזא געדאנק מ'זאל איבערמאכן א זריקה, מ'זאל האבן געמאכט איינמאל, יוצא געווען, אלעס פיין געמאכט, איבערמאכן נאכאמאל, אזא זאך טרעפט מען נישט. פארדעם, אזא זאך קען איך נישט טון. דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו הייבסט מיר אן דא צו זאגן איך טרעף נישט אזא סארט זאך, קען איך דאס נישט איינפירן. איין מינוט, וכי מצינו דמים שחציין חטאת וחציין עולה? דאס געפינסט יא ערגעץ? איך זאל מאכן א פשרה די בלוט שפריצן זאל זיין האלב אזוי ווי א עולה האלב אזוי ווי א חטאת דאס זעסטו יא ערגעץ? די גאנצע זאך וואס מען טוט דא איז דאך א מורא'דיגן חידוש, איז אזוי ווי דו פארשטייסט ס'איז א חידוש, איז דאס אויך א פרישן חידוש פרעג איך דיך, מאך צוויי מאל די זריקה, איינמאל אינגאנצן אזוי ווי א עולה, און איינמאל אינגאנצן אזוי ווי א חטאת. זאגסט מיר טרעפסט נישט? יא די פשרה טרעף איך ממילא נישט, דאס איז דאך עפעס אלעס סתם א נייע געדאנק, איז אז דו ברענגסט אריין נייע געדאנקען, מאך עס ריכטיג, מאך אינגאנצן עולה, און שפעטער מאך אינגאנצן חטאת. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אלא על כרחך, פארוואס פארשטייסטו און איך פרעג דיר ווייטער בעצם, דו פארשטייסט דא אז דא איז עפעס א חידוש, אלא על כרחך הקישן הכתוב, דא וואס דו זאגסט מיר מאך האלב ווי א עולה, האלב ווי א חטאת, פארשטייסטו פארוואס ווייל על כרחך הקישן הכתוב, ווייל די תורה זאגט מיר דאך למעשה יא לחטאת לה' על עולת התמיד, אויב אזוי פרעג איך דיר הכא נמי בעל כרחן הקישן הכתוב. אזוי ווי דו פארשטייסט דא דו מאכסט א חידוש, דו מאכסט אזוי האלבע פשרה און דו מאכסט האלב חטאת האלב עולה, מאך אינגאנצן, מאך אינגאנצן ערשט א חטאת, מאך אינגאנצן ערשט די עולה, און שפעטער וועסטו איבערמאכן אינגאנצן מאכן א חטאת. יא, און עס צוויי מאל ארום גיין, די ערשטע מאל וועסטו מאכן א שתיים שהן ארבע, אזוי ווי א נארמאלע עולה, שפעטער וועסטו גיין מאכן אלע פיר זייטן אזוי ווי א חטאת. און גיי מיר נישט זאגן ס'נישט דא אזא סארט זאך, ווייל ס'איז טאקע נישט דא אזא סארט זאך, אבער דא האב איך א עקסטערע תורה, א עקסטערע חידוש פון די תורה, וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לחטאת לה' על עולת התמיד, און דאס איז טאקע וואס די תורה פארלאנגט. איז פרעג איך דיר רבי שמעון איש המצפה פארוואס האסטו נישט איינגעפירט אזא סארט זאך? ענטפערט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, ענטפערט די גמרא, התם פיסוק מתנות בעלמא הוא. פארשטיי וואס דו פארלאנגסט פון מיך. גיין ארום צוויי מאל די מזבח איז א מורא'דיגע חידוש. ס'איז אויפפאלנד, נישטא קיין איין קרבן וואס מען טוט אזא סארט זאך. קומסטו מיר זאגן אזא סארט זאך, זאגט איין מינוט, דאס איז נישט געהערט געווארן. וואס איך זאג דא, זאגט רבי שמעון איש המצפה, איז בעצם א קליינע חילוק וואס איך פארלאנג פון דיך. די ערשטע מאל ווען דו שפריצט, שפריצט א נארמאלע שתיים שהן ארבע. די צווייטע מאל ווען דו שפריצט, אנשטאט צו שפריצן א שתיים שהן ארבע וואס גייט גלייך מאכן צוויי עקן, מאך א קליינע הפסק, מאך איין עק, stop, און מאך די אנדערע עק. דאס איז אזא קליינע הפסק, אזא קליינע זאך וואס קיינער באמערקט בכלל נישט, איז דאס נישט קיין גאנצן טויש. ארומגיין צוויי מאל די מזבח, דאס איז נישט געהערט געווארן. דא אזא קליינע זאך, צו דו מאכסט עס א שפריץ דעם צווייטן מאל וואס איז שתיים שהן ארבע, צו דו מאכסט עס יעדע ווינקל פאר זיך אליינס, דאס איז א קליינע הפסק, דאס וועט קיינער נישט כאפן, דאס קען איך אדורכלאזן. און פון דעם זאג איך דיר, די תורה זאגט מיר גלייך עפעס צו, לייג עפעס אריין א שטיקל חטאת אין מיין קרבן תמיד, פאר דעם זאג איך דיר דעם קליינע הפסק דאס קענסטו אריינלייגן, אבער ארומגיין צוויי מאל, ערשט די זריקה פון א עולה, שפעטער די זריקה פון א חטאת, דאס גייט שוין נישט. פרעגט די גמרא ווייטער, איין מינוט, וניתיב אחת שהיא שתיים למטה כמעשה עולה, און שתיים שהן שתיים למעלה כמעשה חטאת. ווי מיר ווייסן, איז דאך געווען א חוט הסיקרא, ווי מען זעט דא, ס'איז געווען א line אויפן מזבח, וואס דאס האט געוויזן דאס איז די אונטערשטע חלק פונעם מזבח און דאס איז די אויבערשטע חלק פונעם מזבח. יעצט א קרבן חטאת האט מען געשפריצט אויפן אויבערן חלק, א קרבן עולה האט מען געשפריצט אויפן אונטערן חלק. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וניתיב אחת שהיא שתיים למטה כמעשה עולה, ווען דו גייסט מאכן די אחת שהן שתיים, דו גייסט צום ערשטן ווינקל, און דארט מאכסטו איין שפריץ וואס דאס גייט צו צוויי עקן, מאך עס פון אונטן, אזוי ווי אונטער דעם חוט הסיקרא, אזוי ווי א נארמאלע עולה וואלט איך געמאכט. און שפעטער ווען דו גייסט מאכן שתיים שהן שתיים, ווען דו גייסט מאכן אויף יעדן ווינקל אויף מערב און אויף דרום, ווען דו גייסט געבן א separate שפריץ דארטן, מאך עס כאטשיג אזוי ווי א חטאת למעלה כמעשה חטאת, אזוי ווי א קרבן חטאת. דאס הייסט, דו ר' שמעון המצפה, וואס דו קומסט מיר זאגן איך מוז דא איינפירן א שטיקל חטאת אין מיין קרבן תמיד, מאך א חלק, די חלק וואס דו מאכסט אזוי ווי עולה, מאך פון אונטן, די חלק וואס דו מאכסט אזוי ווי א חטאת, מאך פון אויבן. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לא מצינו דמים שחצי למעלה וחצי למטה. מען הערט נישט אזא סארט זאך. גיי שפריצן א חלק אויבן, א חלק אונטן, אזא זאך טרעפט מען נישט. יעדע קרבן האט מען געמאכט אדער העכער די חוט הסיקרא אדער אונטער די חוט הסיקרא. אבער גיי מאכן א חלק אויבן א חלק אונטן, דאס הערט מען נישט, איז גיי נישט איינפירן אזא זאך, דאס קען איך נישט טון. פרעגט די גמרא ולא, ניין, מען זעט נישט אזא סארט זאך, והתנן אונז האבן דאך געלערנט, הזה ממנו אחת למעלה ושבע למטה, דער כהן גדול אויף יום כיפור, ווען ער גייט שפריצן, מאכט ער אחת למעלה ושבע למטה, און אויב אזוי פרעג איך דיך, דא רעדט מען דאך ער שטייט אינעווייניג אין קדשי קדשים, וואס מיינט אחת למעלה ושבע למטה? מיינט דאך צו זאגן איך האב דא די כפורת, דעם דעקל, ווען איך גיי שפריצן זאל איך מאכן אחת למעלה. ושבע למטה. זעה איך אז ס'איז דא אזא מושג אז וואס ניין ס'איז דא איינס אויבן און איינס אונטן. איז ווען איך פרעג דיר אזא שאלה דא אויך ביי אונזערע זריקה, מאך פון אויבן און פון אונטן, קוקסטו מיך אן, נישטא אזא סארט זאך. ס'איז יא דא אזא זאך. מ'זאגט דאך אחת למעלה ושבע למטה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דארטן איז כמצלף. פרעגט די גמרא וואס מיינט כמצלף, מאי כמצלף, וואס מיינט דאס? איז מחוי רב יהודה, רב יהודה האט געוויזן כמנקדנא, כמנקדנא, דאס מיינט צו זאגן אזוי ווי איינער וואס געט דיך פעטש, איינער געט דיך מיט א פייטשע, ער געט דיך קלעפ, ער שמייסט דיך אריין אויפן רוקן, איז בלייבט ער נישט אייביג אויפן זעלבן פלאץ, נאר ער פארט אראפ, ער וויל מאכן די פעין זאל זיין אסאך ערגער, איז גייט ער טוישן זיין פאזישן. איז ווען איך זאג דיר אחת למעלה ושבע למטה האט עס גארנישט צו טון מיטן כפורת, ס'איז נאר די פאזישן ווי די כהן האט געשפריצט, די ערשטע איז געווען אביסל ווייטער, דאס הייסט ס'איז געשטאנען נאנטער איז געקומען אביסל ווייטער אויפן כפורת אדער אויפן ארון, טאווארדס די ארון, שפעטער אביסל ווייטער אביסל ווייטער אראפ אראפ אראפ, דאס הייסט זיין פאזישן ווי די וועג וואס ער האט געשפריצט, דאס האט זיך געטוישט, דאס מיינט די כמצלף, אבער צו זאגן אז די מצלף מיינט א אחת למעלה ושבע למטה מיינט צו זאגן לגבי דעם כפורת ווי איז געווען די ליין האלב אויף האלב אונטן, איז נישט דא אזא זאך, און פאר דעם זאג איך דיר, דו פרעגסט מיר אזא שאלה, זאל איך דא גיין צוטיילן דעם זריקת הדם אויבן מיט אונטן, זאג איך דיר אזא זאך איז נישט דא. פרעגט די גמרא ווייטער ולא, איז דאס אמת? נישט דא אזא סארט זאך? אויבן אונטן נישט דא אזא הקפדה? נערגעץ נישט? והתנן אונז האבן דאך געלערנט, הזה ממנו על טהרו של מזבח שבע פעמים, מען רעדט דארט מען האט אויסגעמישט דעם פר מיטן שעיר, דארף דער כהן יעצט גיין שפריצן, ווי שטייט דארף ער שפריצן הזה ממנו על טהרו של מזבח שבע פעמים? האט די גמרא פארשטאנען דעם לשון וואס מיינט דא על טהרו של מזבח, מאי לאו, אפלגא דמזבח. ער דארף דא גיין שפריצן אויפן האלב פונעם מזבח, און ווי ווייס איך אז די ווארט טהרו מיינט האלב? כדאמרי אינשי אזוי ווי די מענטשן זאגן, טהר טיהרא, ס'איז געקומען די מיטאג, די מיטאג איז וואס? האלב פונעם טאג, הוא פלגא דיומא, זעה איך אז טהרו מיינט האלב. איז זעה איך דא ווייטער אז ס'איז געווען אזא הקפדה, ווי גיי איך שפריצן? איך דארף שפריצן פון אויבן, איך דארף שפריצן פון אונטן. און אויב אזוי קומט דאך אויס, די שבע פעמים איז דאך געווען א טאקע מיטן הקפדה, און אויב אזוי זעה איך ווייטער ס'איז דא אזא מושג אז איך זאל מוזן אכטונג געבן פון אויבן און פון אונטן. איז אויב אזוי פרעגט ער די זעלבע זאך ביי אונז, טו די זעלבע זאך, ווען דו גייסט שפריצן דעם קרבן עולה, דו גייסט מאכן די זריקה שתיים שהן ארבע, דאס הייסט אז נאר איינס וואס דאס גייט זיין אויף צוויי ווינקלעך, מאך עס פון אונטן, ווען דו גייסט מאכן אזוי ווי א חטאת, וואס דו גייסט מאכן אויף צוויי סעפערט ווינקלעך, מאך עס פון אויבן פון די חוט הסיקרא. אמר רבה בר שילא, זאגט רבה בר שילא לא, ניין דאס איז נישט קיין קשיא נישט, דאס איז נישט וואס מען האט געטון דארטן, אגופא דמזבח, טהרו מיינט נישט דארטן אויפן ליין פון אינמיטן פונעם מזבח, אוודאי נישט, און אוודאי רעדט מען דא פונעם מזבח פון אינעווייניג, די פנימי, נאר וואס רעדט מען דא, אגופא דמזבח, מען רעדט דא פונעם דאך פונעם מזבח, ס'הייסט דארטן ווי מען האט בעצם געלייגט די קטורת, דארטן זאל ער גיין שפריצן מיטן דם הפר מיטן דם השעיר וואס איז אויסגעמישט. דכתיב, ווי ווייס איך אז דאס קען מיינען פון אויבן, דכתיב, וכעצם השמים לטהר, איך זעה דארטן ביי מתן תורה אויך כעצם השמים לטהר, וואס לטהר מיינט פון אויבן, איז ווייטער די זעלבע זאך, מיינט מען נישט דא די האלב ליין אינמיטן, איז פארדעם זאגט ער אזא מושג ווי למעלה מיט למטה, איז נישט דא אזא סארט זאך, און פארדעם פרעגסטו מיר זאל איך גיין דא צוטיילן, זאל שפריצן א חלק פון אויבן א חלק פון אונטן, זאגט ער אזא זאך איז נישט דא, מען זעט עס נערגעץ נישט, און פאר דעם אזא סארט הלכה האב איך נישט געהאלטן. אבער זאגט רבי שמעון איש המצפה, אוודאי וואס איך זאג יא, ווען דו גייסט מאכן די זריקה, מאך א חלק, די ערשטע זריקה זאל זיין אזוי ווי עולה איינס וואס גייט אויף צוויי עקן, שפעטער ווען דו גייסט איבערמאכן אויפן אנדערע זייט, עסטו מאכן צוויי פארשידענע זריקות, איינס אויף מערב און איינס אריבער אויפן דרום זייט.